Phaikuni achiklo niphai nerkep arni Lahorijan PWD IB along Karbi Anglong Women Justice Forum, KAWJF, Khatkhati Lahorijan aro keseng amei paman pon. Lasonsi jaimek along KAWJF tirpi amephi Violet Beypi pen kachepangphu amei along Priscilla Terangpi pensi alohi pachini pon. Alohi sarpo aman pen rat sai klembang Molen Teron chetongdunsi non Karbi Anglong along ingtangkring nimarli asong nimarli atum kesung keboi along ahokpet karjap thipthekji aphan bidi sore pidun. Adunthu Women's Empowerment lapen Khatkhati Lahorijan ahavar so-arlo atum keduk kesung pen chepajok pon thekji aphansi bangso branch keseng pon pusi alanglitum pen nangpachinidun. Sonsi arpu kachepek atengke amephi Angana Begum, dunmeiphi Ranu Soni, kongchunbangpi Sweety Devnath, dun kongchunbangpi Sila Yadav, saihem kongchunbangpi Sultana Begum atum aphan arpu pek ponlo. Dak Lahorijan aro mate a-branch nangkeseng itum pini vanglo, lasi labangso aro mate bangso a-branch abangke pini a-president pen chenglok a-member an tame dak itum chepek ponlo. And alanglitum pen ajoksi antosi dak Lahorijan angkang along dak oko Karbi pu kali, kaprek kaprek akhei do, ladak do, lasi la kadokave akhei do-an sitame khei party dhorom song chepupepin pensi alanglitum so-arlo aphan, so-arlo kesung an lapen non ove kimi itum border along kesung kopipi ma kedo la-an ke klem rapetpo pusi nelitum chesik ponlo, lasi alanglitum sitame labangso arpu abang en ponlo. Lasi alanglitum aphan sitame keklem kedam kadokave tame nelitum Central Committee pen sitame cherapdunpo thek-an ke. Lapen alanglitum aphan sitame methang ke kacharjapji aphan labangso asong ansose pangtang pon thekji aphan ke nelitum ahin pen sitame cherapdunpo, alangtum sitame charjappo pusi pini labangso. Sangti Dipen Projen Terang, Karbi Anglong Live.